Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wat tuqa. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul aliyyul azim. Yang mulia segenap para alimil ulama, para kiai, para asatidah, terkhusus segenap para guru-guru yang hadir pada kesempatan malam ini, di antaranya guru kami yang mulia Al-Mukarram Al-Ustaz Kiai Haji Abdul Wahab Salim selaku pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Ulum, guru kami Al-Mukarram Al-Ustaz Kiai Haji Muhammad Sofwan selaku Ketua DKM Masjid Jami Al-Istiqomah, guru kami Al-Mukarram Al-Ustaz Kiai Haji Abdul Qadir Salim, guru kami Al-Mukarram Al-Ustaz Kiai Haji Abdul Aziz Salim, guru kami Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Abdul Majid Mukhtar, dan yang sama kita hormati Bapak Kepala Desa Burangkeng beserta staf dan jajarannya, Bapak Haji Nemin bin Sain yang diwakili Bapak Sekdes, dan yang sama kita hormati para Babinsa dan Bimaspol Desa Burangkeng, Ketua DKM dan Majelis Talim se-Desa Burangkeng, Ketua RT dan RW se-Desa Burangkeng, khususnya RW 04, dan yang sama kita muliakan qori kita yang baru saja melantunkan ayat-ayat suci Al-Qur'annya, sahabat saya Al-Mukarram Syekh Rajif Fandi Abu Bakar dalam kurung qori internasional dari Aceh, dan para guru-guru yang lainnya, terutama Ketua Panitia Bapak Haji Namar Segap beserta seluruh panitia yang lainnya, yang 17 panitia 99 itu ada tulisannya di sini, para guru yang lain yang gak kesebut, para tokoh mohon maaf karena emang segini doang catatannya, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya. Para ibu, bapak, hadirin hadirat yang gak kelihatan gelap banget, lampunya kurang kali, dan mudah-mudahan kumpul dan hadirnya kita malam ini di halaman Masjid Jami Al-Istiqomah dalam rangka kegiatan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW 1444H Masjid Jami Al-Istiqomah bersama Ustadz Nur Fadilah dari Sedoyong, Ustadz Tile, Kori, Syekh Raji Pandi, Burangkeng Koma, 31 Januari 2023. Tuh, bacaan diri di belakang. Namun kumpulnya kita, hadirnya kita tidak lain adalah untuk mengharap ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpul kita malam ini, kumpul lagi nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semua kita kelak dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Para ibu, bapak, hadirin hadirat yang berbahagia, bicara Isra dan Mi'raj, secara bahasa Isra artinya jalan di waktu malam. Berarti kalau ada orang jalan di waktu malam, itu orang lagi Isra, kan begitu ya Po ya, ya Po. Ada anak muda tengah malam jang lancong ke rumah ceweknya, berarti itu anak muda lagi. Empok berantem sama laki tengah malam gembol pakaian kabur dari rumah, berarti empok. Tetangga nanya, "Cing, mau kemana lo?" "Gue mau Isra." Jadi secara bahasa Isra itu artinya jalan di waktu malam dalam waktu yang singkat, perjalanan jauh ditempuh dalam waktu yang singkat. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Ini kalau jalan normal kok. Ini kalau jalan normal nih, Bang, jalan normal naik onta 3 bulan baru nyampe. Itu pun ontanya udah onta VVIP. Jadi Isra dan Mi'raj ini bukan maunya Nabi, tapi maunya Allah. Jadi kalau Allah yang mau, kagak ada yang bisa ngalangin. Ini catatannya. Kalau Allah yang mau, kagak bisa jalanin dah. Yang lain nggak bisa ngalangin. Bener, Bu? Makanya ayatnya jelas, Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah menjalankan. Berarti Rasul yang dijalankan, Nabi yang dijalankan, Allah yang menjalankan. Jadi Isra Mi'raj ini perlu catatan. Ukurannya apa? Ukurannya bukan ukuran otak, ukurannya iman. Kalau yang beriman percaya. Kenapa? Karena Isra Mi'raj Allah yang mau. Ukuran otak nggak nyambung. Nih kita ngomong nih bukan ceramah nih, kok ini kita kongko aja nih. Jadi kalau ukurannya otak nggak nyambung, Bang. Masjidil Haram, Aqsa, naik ke langit pertama, kedua, ketujuh, Sidratil Muntaha, tembus. Rasulullah ketemu sama Allah, dapat perintah sholat, balik lagi sebelum subuh nongkrong di Masjidil Haram. Ini kalau ukuran otak nggak nyambung dah. Bener? Kenapa? Karena ukurannya iman. Isra Mi'raj Allah yang mau. Ukuran otak mah lain, Bang. Nih kita main otak-otakan nih ya. Nih coba dah kita main otak-otakan nih ya. Nih main logika nih. Ini ada bocah nih depan kok. Ini ada bocah nih banyak nih bererot. Nih bocah nih. Bocah kan bukan orang. Ini bocah nih. Bener, kemarin saya nelpon panitia, "Ustaz, acara udah mulai belum, Pak Ustaz?" "Oh, jamaah udah banyak itu orang." "Belum, Pak Ustaz, baru bocah doang." Tuh, berarti bocah bukan orang. Nih, bocah banyak nih, Bang. Nih, depan nih. Ini bocah pasti ada emak, ada bapaknya nih. Ada kan, Pok? Ada emak bapak sebab, anak akibat. Bener, ada emak, ada bapak, jadilah anak. Itu kalau kata otak. Kalau kata iman, enggak begitu kok. Mana buktinya? Nabi Adam, lihat, bapaknya enggak ada, emaknya enggak ada, tapi Allah mau hidup Nabi Adam. Bener? Allah yang mau. Nabi Isa, bapaknya enggak ada, tapi emaknya ada. Allah mau, jadi Nabi Isa. Kenapa Siti Maryam bisa hamil padahal nggak punya suami? Itu mukjizat Allah yang mau, bunting Siti Maryam. Sekarang juga banyak perempuan yang kagak mau ngalah ke Siti Maryam. Bukan di Burangkeng, bukan. Sono di luar negeri. Di luar negeri kok, luarnya lagi kali. Isra dan Mi'raj, perjalanan yang luar biasa. Masjidil Haram, Aqsa, naik ke langit pertama, kedua, ketujuh, Sidratil Muntaha, tembus. Rasulullah berjumpa kepada Allah di antara duduk di antara dua sujud. Beliau mengucap salam, salamnya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah, segala kehormatan, kesejahteraan, kebaikan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dijawab salam Rasul sama Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selamat engkau wahai Nabi, semoga keberkahan meliputi pada dirimu. Langsung dijawab oleh Rasul, assalamu alayna wa ala ibadillahis, selamat atas kami dan hamba-hambamu yang soleh. Singkat cerita, Rasulullah ketemu Allah, dipanggil, dapat perintah sholat. Ada riwayat menjelaskan kok, ada riwayat pertama kali turun 50 waktu. Rasulullah dapat perintah 50 waktu. Pulang dah Isra Mi'raj, Nabi sambil jalan ketemu di jalanan nama Nabi Musa, namanya satu profesi, kongko dah di jalanan. Ditegur sama Nabi Musa, "Muhammad, dapat perintah apa dari Allah?" "Salat." Nabi Musa, "Berapa?" "Gocap." Nabi Musa kaget kok, sampai godek dia. "Yang bener mah ilokan sampai gocap." Ini kalau bahasa kita, ini kalau bahasa kita bener. Nabi Musa, "Saya dikasih 50 waktu." "Kebanyakan, Muhammad, kebanyakan. Umat lu kagak sanggup sholat 50 waktu. Umat lu lain sama umat gua. Umat gua mah keker-keker, gemuk-gemuk, tinggi-tinggi, minumnya susu madu. Lah, umat tuh liatin kuru-kuru, tenggeng-tenggeng, ceking-ceking, kecil-kecil, makannya genjer doang sama kangkung. Kalau menurut gua mah nggak sanggup dah umat lu. Balik, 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 balik." Balik kemana Nabi Musa? Balik kepada Allah, minta korting. Balik Rasulullah minta kurangin 5, tinggal 45. Ketemu Nabi Musa lagi di jalan. "Berapa, Mat?" "45." Nabi Musa, "Kebanyakan lu, balik lagi." Merat mondar mandir minta kurangin Rasulullah. Ini perjuangan Rasulullah, mondar mandir, mondar mandir, akhirnya yang tadinya gocap tinggalan 5. Udah tinggal 5 kok masih ketemu Nabi Musa di jalanan. Ditanya lagi, "Lu berapa rit, Mat?" Gue lihat tuh mondar mandir, tinggal 5. Nabi Musa, "Ini masih kebanyakan 5, balik lagi." Apa kata Rasulullah? "Muhammad," ngomong Nabi kita, Nabi Musa, "emang muka gua muka tembok? Gua malu lah, dari gocap sampai tinggal gotun. Biarin dah lima lima, gue rawatin, gue bawa pulang tuh." Boh, Nabi itu perjuangannya, jangankan yang gocap, yang lima, ya ilaha illallah, ya ilaha illallah, yang lima waktu aja deh kadang-kadang zohor kena, asar terlepas, asar ketangkep, maghrib lewat, maghrib kena, isya lolos, apalagi subuh bablas, 5.30 laki baru dibangunin, "Bangun, Bang, daripada ke Masjid Al Istiqomah ketinggalan jamaah, di rumah aja, Bang. Buruan, Bang, bangun, Bang." Ya Allah, matanya masih merem, tangan dong repeng-repeng nyari tiang buat pegangan. Kalau langsung bangun takut jatuh kok. Udah 5.30 lakinya bangun, "Ayo, Neng, wudhu, Neng, cepetan kita sembahyang jamaah." Lakinya ngomong, "Suhu vakum, lempengin barisannya, Neng." Bini nyaut, "Enakan yang mencong, Bang." Jangan pakai nyaut kok, udah pagi. Lakinya takbir, Allahu Akbar, baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bininya nyamber, "Amin." 5.30, Fatihahnya cepet, aminnya cepet. Lakinya habis baca Fatihah, baca surah, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Bininya dalam hati ngomong, "Buset, udah siang Yasin." Nah, waktunya inget, lakinya inget waktu ngaji sama guru di Majlis Taklim. Kalau kata guru ngaji itu ya, kalau dalam sholat habis baca Fatihah, baca surahnya satu ayat doang sah. Mau dipraktekin sama lakinya, Yasin, Allahu Akbar. Ininya dalam hati ngomong, "Gue kira dibaca semua." Bayang, jangan gerendeng aja nih kok. Perjuangan luar biasa Nabi membelain umat. Kenapa? Karena as-sholatu lughatan ad-du'a. Salat menurut bahasa artinya doa. Berarti orang yang rajin salat rajin doa, orang yang rajin doa rajin minta. Kalau rajin minta, dikasih. Makanya mintanya pakai cara. Bagaimana caranya? Fikih ngajarin, wa syar'an hiya aqwalun wa af'alun wa muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Salat menurut syara, ucapan dan gerakan, dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam. Berarti sholat doa, doa minta, mintanya pakai ucapan dan gerakan. Maka dalam ilmu fikih, dalam sholat ada rukun qauliyah, ada rukun fi'liyah. Jadi mintanya tuh pakai ucapan dan gerakan. Mintanya kudu ngomong. Kalau minta kagak ngomong, ribet. Coba ada empok minta kagak ngomong, anak minta kagak ngomong, ribet kok. Anak kita tahu-tahu depan bapaknya begini aja, "Pak, Pak." Bapaknya bingung, motor apa peda. Minta kagak ngomong. Empok minta beliin cincin sama laki nggak ngomong lagi, tahu-tahu nyolek, "Bang, Bang." Lakinya ngeliat begitu meremelik. Lakinya ngeliat tuh, ntar malam apa neng? Minta beliin cincin nggak ngomong lagi. Ya Allah. Diajarin semua bagaimana tata caranya fikih, ngajarin sedekap yang bagus dalam sholat, wa wad'ul yamin ala shimal, meletakkan telapak tangan kanan di punggung tangan kiri. Sedekap naronya jangan di atas dada, jangan di bawah pusar, naronya di bawah dada, di atas pusar, pas tengah-tengah. Laki-laki sholat berdiri, lebar kakinya sejengkal, jangan lebih-lebih. Perempuan sholat kakinya rapat. Bener bu? Kenapa laki-laki sholat kakinya nggak boleh rapat? Gencet. Nah kesian lato-latonya. Lalu ngapa neng? Lalu nggak enak pada yang berasa giel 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 giel. Diatur. Perempuan sholat kagak boleh kakinya bekangkang lebar, kesian adem seriwing seriwing. Ada aturannya. Ini sekarang orang kagak pakai ilmu ibadah begitu, kadang-kadang bisa nyalain doang takbir ngeluarin tenaga dalam. Ada sih lihat orang takbir Allah Akbar, ada yang model begitu. Oh gurunya siapa? Ada yang takbir keder, oh, diulang sana diulang kemari. Sedekap ditaruh di atas dada tinggi kayak orang ampeg, membayang kakinya bekangkang lebar, kambing bisa lolos dari belakang. Kita udah sembahyang di samping dia masih diiles aja kelingking kita, biar rapet kata dia, biar setan kagak masuk. Wah, pintar setan sama lu, dari kelingking kagak masuk, dari selangkangan lolos, ya kata gitu aja. Ya, ada aturannya sholat berjamaah pak. Yang disuruh rapet bukan kaki, yang disuruh rapet pundak kita. Yang disuruh rapet pundak kita yang kanan di atas pundak teman kita sebelah kiri, pundak kita yang sebelah kiri di bawah pundak teman kita yang sebelah kanan, rapet. Makanya Rasulullah kalau sholat ya sufuna fi sholati kasufufihim fil qital. Rasulullah kalau sholat bersaf-saf berbaris-baris rapet kayak orang mau perang. Begitu ada aturannya. Nggak ngerti ilmunya, nyalain doang. Saya pernah dinyalain, emang saya lampu? Saya kata gitu aja. Ya kenapa? Kok saya lagi sembahyang, kelas sembahyang didatengin, bang, abang tadi sholat baca usoli ya? Lah emang apa pak? Lu baca usoli hukumnya haram, kagak ada aturannya. Waduh, dalam hati ini orang aja berantem nih. Lah orang baca usoli diomelin, kita mau sholat nih bang, hadap kiblat kok. Sebelum takbir kan mulut kita ngucapin lafaz usoli, bener kan? Usolli fardul maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Mulut selesai ngomong, tangan angkat bergerak sambil ucap Allah. Mulut ngomong Allah, barengin di hati ngomong niat sajaku saya sholat maghrib 3 rakaat menghadap kiblat fardu karena Allah Ta'ala. Hu akbar. Biar sinkron antara mulut sama hati, biar tambah khusyuk. Ini madhab Imam Syafi'i. Yang kagak boleh bagaimana? Yang kagak boleh baca usolinya habis takbir. Allahu akbar, usoli fardhu maghrib ini apa ya? Udah takbir baca usoli. Artinya apa? Sebelum kita sholat baca usoli, itu ajarannya Imam Syafi'i. Nggak pakai usoli juga nggak ngapa-ngapa. Nggak pakai baca usoli nggak ngapa-ngapa kok. Enggak. Kenapa? Karena baca usoli bukannya rukun dalam sholat. Kita udah kepepet waktu maghrib, sholat aja takbir, angkat tangan kita Allah, ucapin bareng di hati nih Allah, niat dalam hati Allahu Akbar, sah. Bahkan kalau menurut saya sebelum kita takbir mau sholat nyanyi masih boleh. Kita mau sembahyang nih ngadep kiblat, sebelum takbir nyanyi sampai hatimu begitu tega di depan mataku kau jual cinta, begitu hina begitu rendahnya dirimu rela ditukar rupiah, betapa lemah imanmu tak mampu menahan nafsu, tak sudi lagi ku melihatmu sampai hatimu takbir dah Allah, barengin hati-hati Allahu Akbar. Menurut ilmu fikih sholat kita sah. Kenapa saya katakan sah? Nyanyinya sebelum takbir. Cuman masalahnya satu, kita punya otak apa kagak, itu doang. Masa mau sembahyang nyanyi, Paul? Tapi secara hukum sah-sah aja orang nyanyinya sebelum takbir. Ini perlu ilmunya begitu ibadah kok, Bang. Banyak ngaji kita, ngaji, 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 ngaji. Kita kadang-kadang udah nenek-nenek diajak ngaji alasannya banyak banget. Ngaji wak malu mantu ntar apa, gue lagi men. Se nenek-nenek ngeplek. Hai Dede, ya Allah. Ngaji biar dapat ilmu, ibadah jadi bener. Alhamdulillah. Lu kemana, Bang? Ini beli lima lo, kayak Power Ranger. Nih pergi dah, lu kalau betah kali dengerin ceramah dia. Baik-baik, nih banyak penculikan bocah. Jagain anak kita, po, rombongan kayak gitu diculikin tuh. Juga bapak-bapak juga hati-hati, po, bini laki kita jagain. Ini banyak penculikan bapak-bapak yang udah gak produktif. Culik ntar diambil bijinya doang. Hah, buat lato-lato. Tawa aja, tawa mau ngapain lagi? Salah ngundang ustad. CPA diundang. Nih, ini kasih larutan doang ini. Ini ke gelas kek. Ikut buat ngopas dulu. Kopi, kopi. Biarin lah, nggak apa-apa. Sedotannya kagak ada lagi. Enggak, Rat. Enak nih, membantu meredakan panas dalam, sariawan, tenggorokan kering dan bol pecah-pecah. Harus untuk diminum. Ini masa disiram. Larutan tiap kaki 3, kakinya 3. Nah, ya duduk lagi situ, Bang. Biar orang nggak ngeliatin gua, ngeliatin lu aja bolak-balik gitu tadi. Gitu bocah diam ya. Gue yang culik. Terus ibu kudu ngaji biar tahu ilmunya ibu. Kan diajarin semua di majlis taklim. Orang ilmu ada, ibadah bener. Ilmu ada, ibadah jadi bener, insya Allah. Bener kok. Orang ilmunya banyak aja salah naruh diomelin, apalagi yang kagak ada ilmunya. Tadi kori kita, kori internasional, Ustadz Rajiv Andi. Wah, syekh, wah, beliau kalau lagi baca Quran disawer kok. Tuh lihat tuh, mukanya gemuk. Badannya gede dia, enak. Besek dibawa pulang, parcel dibawa pulang. Terus saya kan kurus, ini besek saya jual. Dia langsung dari Aceh kok, luar biasa. Itu sisa-sisa tsunami dia. Ngaji mulu, kagak kempes-kempes badannya. Ini CS saya, mana tuh orangnya? Jangan pulang dulu guru, ntar makan bareng. Udah lama ketemu. Guru Rajiv Andi. Dulu saya ngajarin masih kecilnya. Iya bu, ngaji kori. Muak. Muak. Harus dibuka suara kalau baca Quran. Muak. Wah, wah aja dia. Saya bilang wah kondangan kali, saya bilang aja. Tuh kori kita luar biasa, Syekh Rajiv Andi, suaranya enak, qiraatnya bagus. Apalagi kalau baca, wah ilaha illallah, gayanya improvnya luar biasa. Al-Haqqah. Bismillahirrahmanirrahim. Gayanya begitu kan? Al-Haqqah. Lah boleh. Orang suaranya enak, qiraatnya boleh, nggak apa-apa. Bahkan Rasulullah bilang, zayyinul Quran bi aswatikum, hiasi suaramu dengan yang baik kalau baca Quran. Suara yang cakep nggak ngapa-ngapa, boleh qori baca begitu. Tapi ketika jadi imam sholat nggak boleh qori bacanya kayak tadi. Yang mentang-mentang qori internasional sholat jadi imam, wah takbir jadi imam, baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Lah makmum teriak kelamaan mam, kloso dan makmum. Ini orang punya ilmu salah naro. Biar qori internasional banget ibu, kalau lagi jadi imam sholat tetap bacanya murotal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wah, qori juga saya dulu. Sekarang jadi kuru. Bukan qori. Mendingan kuru daripada kurang. Dulu juara tingkat RT saya qori. Pesertanya waktu itu 5 orang. Yang 4 sakit agak datang. Udah begitu RT-nya engkong saya. Wah, kata engkong saya, lu udah semua juara, lu juara harapan, juara 1, juara 3, lu semua, kata dia gitu. Makanya menang saya. Orang punya ilmu salah naruh diomelin, apalagi yang gak ada ilmunya. Makanya pentingnya ibadah. Ilmu bikin hidup jadi mudah. Ada ilmunya gampang. Nih saya ngomong begini, Pok. Nih yang di ujung sono kedengeran, no. No, pojokan bu jauh. Kenapa kedengeran? Karena ngomongnya pakai ilmu. Ilmu apa? Ilmu teknologi, sound system. Ini kalau nggak ada speaker lecet gorokan. Ini kan ilmu, Bang. Ngomong pelan yang jauh kedengeran. Ilmu bikin mudah. Nggak, saya ngecek sound dulu tadi, cek sound, Bapak Ibu yang di sana kedengeran nggak? Enggak. Ya berarti kedengeran. Nah orang dia nyaut. Ya saya kurang ngecek sound begitu di lapangan. Yang di sana kedengeran nggak, Pak? Enggak. Ya berarti kedengeran. Dia nyaut. Ilmu bikin mudah, termasuk ibadah ada ilmunya gampang, Ibu. Mana buktinya? Tahun 50-60 saya dapat cerita dari engkong saya. Tuh engkong saya berangkat haji ke Mekah 6 bulan kok. Tahun 50-60 berangkat haji ke Mekah 6 bulan. Naik kapal laut doang 6 bulan. Orang udah pada lupa, dia baru pulang. Kan kelamaan. Tapi ada ilmu teknologi pesawat terbang Jakarta Jeddah 9 jam sampai. Ilmu bikin hidup mudah. Ada ilmunya nggak kaku. Terus baca marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban jaddal husaini, marhaban marhaban. Diiringi pakai hadroh. Ya Allah, yang megang bass Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug. Wow, yang pegang hadrohnya tuh ketimpringnya pinggir pinggir ke tengahnya bur, pinggir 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 ke tengahnya bur, pinggir pinggir pinggir. Itu begitu. Seni enak, indah. Coba baca selawat pakai lagu kagak ada, kencang doang. Salatullah, salamullah, atoha, rasulillah, nggak kurang enak. Aja di Masjid Al Istiqomah kalau kagak ada lagunya kaku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lo kaget orang. Kudu pakai lagu enak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, enak. TVRI lagunya itu adzan maghrib. Makanya kalau di Mekah tuh adzan di sono ditungguin po adzan setiap waktu tuh. Kita nungguin waktu di Mekah mah ibadah, kalau umroh haji nungguin waktu, adzan ditungguin tiap waktu. Di Indonesia juga sama, adzan ditungguin itu hari maghrib doang, itu bulan puasa doang, maghrib doang ditungguin. 5:30 letak letek nyari adzan, letak letek di TV 5:30 tuh, jam 5 kurang 5 menit rak tak tak tak. Langsung itu agak pakai baca doa lalu malah kasuntul lagi juga langsung blogok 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 habis kok semua kita tenggak batu esa 2 pelongkor. Ini udah kelihatan dia mah orang mana tahu, Bu, Bu. Ini ilmu bikin hidup mudah, seni bikin hidup jadi indah. Azan di Masjid Al Istiqomah kalau nggak ada lagunya lah, pakai lagu biar enak, indah terasa. Men lagunya jangan salah lagu, jangan pakai lagu dangdut azan. Ayo Rasulullah, ayo Rasulullah, salah. Ayo al-falah, ayo al-falah, Allahu Akbar. Ya. Makanya seni bikin indah, agama bikin hidup jadi terarah. Orang ada agamanya terarah, Bu. Kita agama itu Islam, agama kita, agama itu apa sih? Aturan, regulation, itu bahasa kerennya. Berarti orang yang beragama, orang yang ngikutin aturan. Kita Islam ada aturannya, rukun Islam, rukun iman, diatur. Islam. Islam itu agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup berumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, berpolitik pun diajari dalam Islam. Lihat ajaran di rumah kita, jangan yang tinggi-tinggi dah, yang kecil-kecil dah kok, yang kecil-kecil dah di rumah. Sering kita lupain ajaran Islam kita, sering kita lupain. Ayo lihat, adab akhlak diajarin, ilmunya diajarin, masuk rumah, keluar rumah, adabnya ada. Beri salam dulu, baca doa, doanya ada. Mau makan, selesai makan, doanya ada. Adab akhlak makan diajarin. Kalau makan satu nampan bertiga sama temen, adab pakai, umpama selesai doa dikasih makan satu nampan kebuli bertiga, makan satu nampan kebuli bertiga, adabnya pakai apa? Adabnya, Ustadz? Pertama, suapan kecilin, jangan gede-gede. Ini adab makan bareng. Yang kedua, lagi makan bareng begitu jangan ngeliatin muka temen kita lagi makan, ada adabnya. Ini lagi makan bareng temen kita, kita liatin mukanya, orang kesinggung, dalam hatinya lapar banget gua kayaknya nih. Ada pakai. Yang ketiga, emang jatah kita bagian di situ, rawatin, maju mundur situ aja udah. Dan punya teman kita jatahnya kita korek-korek, longsor. Ada pakai, diajarin dalam Islam. Masya Allah. Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, doanya ada. Adab akhlak diajarin, masuk kaki kiri dulu, keluar kaki kanan. Mau tidur, bangun tidur, doanya ada. Tidur sama suami, tidur sama istri, ada doanya, cuman jarang kebaca, nggak keburu. Ada doanya, diatur. Lagi kumpul bareng sama temen kita, ngeriung rame-rame, ngobrol seru-serunya, lagi seru-seru ngobrol denger suara kentut. Islam ngajarin, yang denger kentut disuruh pura-pura kagak denger. Besok gitu Islam ngajarin. Makanya kalau lagi kumpul bareng denger suara kentut, diem, jangan ribut, rasain aja. Kadang usil banget mulut, siapa nih kentut? Lu ya? Enak aja lu kali rame. Udah, silent aja, silent. Nggak nemu ajaran Islam yang model begini, agama lain nggak nemu po, sampai kentut dibahas. Empat jenis kentut dalam ilmu fikih. Ini bukan jorok, biar paham. Kentut pertama ada bentuk jenisnya, suaranya gede, baunya kurang. Ada model begitu, baunya kurang, suaranya doang duet gede. Yang kedua, suaranya nggak ada tapi baunya luar biasa. Ada, tahu-tahu udah meledek aja bau tuh. Yang ketiga, yang keluarnya kepaksa, udah kita tahan, tiup, keluar juga tuh. Yang keempat, yang parah, kentut ekstrim, gede suaranya, baunya luar biasa. Kok bisa bau, Pak Ustadz? Iya dong, karena habis kentut ada yang nyusul. Yang nyusulnya itu kok yang bikin bau. Maka dalam bahasa Mandarin disebut cepirit. Nah, itu bahasa Mandarin. Kok nggak jayaan ampas yang nyusul ya, ajarin semua. Makanya itu penting yang ngaji begitu. Isra artinya jalan, jalan tentunya maju. Mi'raj artinya naik, naik sudah pasti ke atas. Kelar kita pelaksanaan Isra Mi'raj, ibadah kita lebih maju dan meningkat lagi. Apalagi kita udah masuk nih bulan Rajab, dalam hitungan berapa sebulan lagi kita masuk bulan Ramadan. Ini Rajab luar biasa nih, bulan yang dimuliakan Allah. Rajab syahrullahil asam, bulan Allah yang tuli, yang nggak mau dengar ada pertengkaran, permusuhan, perselisihan di antara kita. Maka bulan Rajab bulan perdamaian. Dalam rangka apa? Litathiril badan, suciin badan kita, jangan sampai ada pertengkaran, permusuhan di antara kita. Rajab nih kita banyakin apa? Bulan Rajab kita banyakin istighfar, istighfar kok, istighfar, istighfar, istighfar. Ustaz, istighfar apa sih, Ustaz? Minta ampun sama Allah. Caranya bagaimana? Ada bacaannya? Lah, ada banyak istighfarnya, macam-macam po. Ada istighfar Nabi Adam. Tahu? Rabbana zolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Ustaz, kepanjangan, saya kagak hafal. Ada yang pendekan lagi nggak bacaannya? Ada istighfar Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Masih kepanjangan, Pak Ustaz, saya pengen yang agak pendekan lagi biar gampang ngapalin. Ya udah, istighfar yang biasa habis sholat kita baca, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih min jami'il ma'asi wal dhunubi wa taubata wal maghfirah. Udah kepanjangan masih, Ustaz, itu orang nyari yang pendek. Ya udah, istighfar yang biasa aja, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada yang pendekan lagi, Pak Ustaz? Ada, astagfirullah, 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 astagfirullah. Kalau nggak bisa juga, berhenti jadi orang Islam. Banyak istighfar kok, istighfar banyak, dosa kita yang kecil-kecil dirontogin, amin. Dan istighfar dosa sama orang tua, sama saudara, sama teman, sama tetangga, kan banyak. Sampai dosa melaki masa bergabrek. Jangan belaga-belaga budeg, dosa melaki. Mau berangkat ngaji laki diperintah. Nggak berasa tuh bikin dosa. Gua ngaji dulu bang, ntar kalau hujan jemuran lu angkatin mas. Ada yang model begitu. Bukan di sini, bukan sono. Ada kayak 5 meter dari sini jauhnya. Laki-laki tidur bangunin salah. Bangun bang, lihat no jam berapa udah. Laki-laki tidur suruh niat jam. Kan salah tuh bini. Empo aja po yang melek niat jam. Maka nyuruh laki lagi merem. Bangun bang, lu gini hari baru bangun, rezeki lu dipatok ayam no. Lakinya ngomong, emang ayam gue ngempanin. Kagak aja. Kerja lu tidur mulu bang. Lakinya nyaut, bagus tidur aja kerja. Bikin salah yang kecil-kecil kok dirontogin. Alhamdulillah, istighfar kita banyakin. Ustaz, kalau udah istighfar kita banyakin, apalagi dianjurkan Rojab. Bulan Rojab dianjurin banyak puasa sun. Puasa itu menahan hawa nafsu, menahan hawa nafsu, bukan ngilangin nafsu, nahan doang. Kalau ngilangin nafsu, mendingan jangan puasa, hilang nafsu kita. Menahan hawa nafsu, waktunya buka ya buka. Siang hari barang yang haram, barang yang halal jadi haram. Siang hari lagi puasa, yang halal jadi haram. Tempe halal, halalnya kapan? Habis maghrib. Siang haram, lagi puasa. Bener kan? Es buah halal, halalnya habis maghrib. Teh manis, susu, kopi halal habis maghrib. Termasuk bini sendiri halal, istri sendiri halal habis istrawek. Habis maghrib nafsu amat kok. Habis maghrib jalan-jalan doang. Ini menahan hawa nafsu, apalagi besok kita masuk Ramadan. Maka dibiasain dari sekarang puasa sunnah nih. Masuk Ramadan kan tiap hari puasa. Kalau kagak biasa puasa, masuk Ramadan, bu, loh, bininya galak banget, puasa bang. Malu udah tua kalau puasa, bocah no. Bu, ilah, lu paksa puasa doang. Gua puasa ngikut, kepaksa puasanya. Asal lu kepaksa begitu bukan karena Allah. Lihat jam 3 sore udah oleng. Orang kalau nggak biasa puasa, puasa jam 3 sore udah begini, ngap, ngap, ngap aja. Di jalan ke dapur ngiat sunlight, mirip kayak sirup marjan, matanya udah berengan. Ada kecoa di pinggiran pintu, jadi lihat, wah kayak korma ini. Menahan hawa nafsu, disuruh sunnah kita puasa. Kenapa? Karena kita mau masuk bulan berikutnya. Apa? Bulan Sya'ban, dalam rangka litathiril qalbi, mensucikan hati kita. Hati kita biar bersih. Kenapa? Karena badan di bulan Rajab udah bersih, hati dibersihin di bulan Sya'ban, ntar ketemu bulan Ramadan dalam rangka litathirir ruh, mensucikan jiwa kita, ruh kita, kan sehingga keluar Ramadan kita suci, bersih lahir batin. Maka persiapan pengen dapetin Idul Fitri 3 bulan, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Persiapan dapetin Lailatul Qadar 3 bulan, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Al-Maghfurlah Ki Haji Nur Ali, guru kita, pendiri Pondok Pesantren At-Taqwa, luar biasa mengamalkannya apa? Puasa 3 bulan berturut-turut, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kalau sudah bersih hati, bersih jiwa kita, badan kita bersih, keluar Ramadan kita kayauma waladathu ummuhu, seperti bayi yang baru dilahirkan sang ibunya, suci bersih tanpa dosa dan noda. Baik lagi kita, po. Tuh, keluar Ramadan makanya disebut lahir batin bersih. Orang kalau udah bersih lahir batin kayak bayi. Bayi kenal kan ya? Orok. Kenal orok? Tuh, lihat orok, nggak ada dosanya, po. Makanya kita cium kapan aja enak. Lebay. Siang, malam, sore, tengah hari kita cium enak. Mulutnya kita cium masih wangi. Lah orok. Coba tengah hari-hari nyium aki-aki. Loh, bau tembakau beda. Makanya bayi baru lahir dosanya nggak ada, rezekinya lancar Allah kasih. Ada aja yang datang nengokin, ada yang bawain baby set, ada yang bawain bedak Kasen, bedak Johnson, ada yang bawain anduk kecil, ada yang bawain ayunan, ada yang bawain angkin, ada yang bawain rengginang. Padahal tuh bayi belum ada giginya. Rengginang daripada nggak kemakan, dimakan sama emaknya. Bener, Bo? Buat apa? Buat mapas. Tuh, kenapa emak bisa makan rengginang? Karena keberkahan bayi yang belum punya dosa gigi. Dah orang ngomong dari tadi dosa, nyaut gigi. Bayi belum ada dosanya, makanya dicium kapan aja enak, rezekinya lancar. Yang bawain ini, bawain itu, bawain ini, bawain itu, ada yang bawain rengginang. Dimakan mamanya, emak makan bisa rengginang dimakan karena keberkahan bayi yang belum punya gigi. Jadi gigi mah dosa dah. Tuh, makanya kita pengen kayak begitu persiapan dari sekarang nih. Apa yang kita ambil pelajaran dari pelajaran Isra dan Mi'raj? Isra Mi'raj pelajarannya pertama, iman biar mantep. Kenapa? Karena ukuran Isra Mi'raj iman biar kuat, akidah biar kuat. Titipin kepada anak-anak kita kok, jagain anak-anak kita imannya. Godaan tantangan berat. Makanya kita diajarkan supaya apa? Iman mantep. Rasulullah melaksanakan Isra Mi'raj. Selesai melaksanakan Isra Mi'raj, diperintahkan sholat, disampaikan kepada jamaah, disampaikan kepada para sahabat yang lain. Di situ kelihatan tuh para sahabat imannya yang semakin mantep imannya, yang nggak percaya makin gila-gilaan. Kelihatan mana loyang, mana emas, mana kaleng di situ, karena Isra Mi'raj untuk mencerminkan agar apa? Keimanan kita biar mantep. Iman jaga, akidah jaga. Biarkan zaman berubah, akidah jangan goyah. Silahkan masa berganti, yang penting keyakinan jangan sampai mati. Silakan kampung kita bisa berubah, banyak perumahan, ditanamin PT-PT perusahaan, tapi kalau iman kita, akidah kita mantep, insya Allah aman. Amin. Nih, sampein kepada anak-anak muda kita, iman biar mantep kok. Tantangan bocah sekarang bukan tambah ringan, tambah berat, beda sama zaman kita dulu. Bocah sekarang ngeri udah. Apalagi tiap hari kita di rumah, jangan jauh-jauh dah kok, siang malam pada megang HP semua. Anak megang HP, emak megang HP, bapak megang HP, mau tidur masih megang HP, bangun tidur yang dicari HP, berantem gara-gara bini berantem sama laki gara-gara banyak udah. Maka kita filter anak-anak kita dengan apa? Ilmu dan akidah yang mantep, insya Allah aman, alhamdulillah. Tuh. Yang kedua, Isra Mi'raj mengajarkan kita apa? Pelajaran yang kita ambil dari sholat. Sholat begitu banyak pelajaran yang kita ambil. Pertama, sholat mengajarkan kita hidup disiplin. Disiplin apa? Disiplin waktu. Kalau belum waktunya, jangan sholat. Ustaz, saya mau sembahyang zuhur jam 10 PA. Belum waktunya. Zuhur 4 rakaat, 4 laksanain. Ustaz, saya tambahin 2 ya, biar pahalanya banyak, jadi 6 PA. Kecuali kalau kita berpergian, lagi musafir, ada rukhsah buat kita. Zuhur asar kita bisa jamak, kita bisa qosor. Itulah kehebatan agama kita. Allah ngasih yang ringan. Bener bang? Bener kok? Disiplin waktu, makanya ini penting kita disiplin. Pejabat kudu disiplin, bener kok? Pejabat kalau disiplin mah enak bang, enggak sembarangan dia makan duit rakyat. Ini kita kan enak kemarin gara-gara ya ilah lupa serbat kita 2,5 tahun kita nggak boleh kumpul begini, emang gara COVID suruh 3M kita. Jangan lupa ya ibu, 3M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Pret. Kita disuruh 3M, dia korupsi bansos 17M, sial diangkalan banget. Rakyat lagi susah diembat sama dia. Bagaimana agak panik tiap hari beritanya, yang mati sekian, yang mati sekian, terpapar sekian, terpapar sekian. TV beritanya gituan mulu, nenek-nenek ketakutan pilek. Ya, gua kena pilek nih, ya kena nih, ya kena nih. La ilaha illallah. Ditambah tulisannya gede banget, pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati. Ditempel di mana-mana di jalanan, orang ketakutan. Emang kagak ada bahasa yang enak? Harusnya ada yang bahasa yang enak dong, tulis di situ. Ayo pakai masker, maskermu menjagaku, maskerku menjagamu. Kan enak dibaca. Pakai masker harga mati, enggak pakai masker bisa mati. Bu, loh, loh. Dikira malaikat maut tuh masker. Emang gak ada bahasa yang enakan, bener bang? Indonesia bahasanya luas, jangan begitu dong bikinnya, nakut-nakut bikin panik. TV beritanya siang malam, yang mati sekian, apa sekian. Terus sekarang alhamdulillah, udah gak ada berita gituan di TV. TV-nya renyak semua, ganti sama digital ya kok. Belum dapat stop box, apa nama itu? Stop box ya gituan. Lurah mana tahu orang kasihin bagian rakyat nih, stop box ya. Mau dibagi-bagi ntar kali melurah nih, kok semua dikasih es tebok-tebok. Pas udah dibagiin semua, TV-nya kagak ada, kita jual. Hai Dede. Ya Allah, disiplin. Kalau disiplin semuanya enak. Ini kan kadang-kadang kagak disiplin. Siapa jadi apa udah kagak jelas. Yang jadi presiden siapa, yang ngatur siapa, kan kagak jelas. Enak buat kita. Bohong-bohongan mulu rakyat, demi rakyat, buat rakyat, untuk rakyat, padahal kenal kagak merakyat. Ini apalagi musim nih 2023 po, ini musim politik dan banyak po. Wow, udah banyak banget pada datang ke rumah. Ayo bapak ibu pilih saya, insya Allah pilih saya. Tenang, jalanan rata, rata sama air, banjir mulu. Jangan mau kita di atas namakan mulu, bener bu? Iya, makanya 2024 jangan sampai pilih salah caleg. Lihat tuh yang berhasil di DPR RI pada di sono, pada bikin aturan sial jangkalan, yang bikin ngatur yang kagak bener-bener, bikin undang-undang yang rusain rakyat. Ini ada undang-undang sekarang udah disahin, biar tahu empok masyarakat. Ini saya sampaikan begini, kenapa ada undang-undang nih? Contoh, empok hajatan, ngundang dangdutan, ya enggak? Wah rame tuh dangdutan, tetangga nih lagi mau tidur keganggu, berisik, dia nggak seneng, hatinya nggak terima, dia laporin tuh ke polisi. Pak, saya laporin tetangga saya, semalaman saya nggak bisa tidur, berisik ada dangdutan, kenapa dia hajatan? Saya nggak terima begini, biar ditangkap juga tuh yang bikin hajatan. Laporin, kenapa polisi berani proses? Karena ada undang-undang yang dibikin, kan sial jangkalan di undang-undang. Emang orang hajatan tiap malam hajatan, bener? Harusnya begitu dong. Ini undang-undang bikin ngatur yang kagak bener, ngeritik pemerintah tangkap, dikritik kagak mau pemerintah sekarang, sial jangkalan. Kalau dikritik kan hartanya sayang, bener? Lu jangan begitu, kesian rakyat. Dikritik marah, diterima dah. Wow nih penceramah nih, wow radikal, tangkap. Wow, dia kira capung kali main tangkap-tangkap aja. Seharusnya bersyukur jadi pemimpin, dikritik terima, itu udah resiko jadi pemimpin, benar? Iyalah, enak buat kita. Keprok tangan aja po. Kalau ceramah lapar emang begini gua. Kalau ditawarin makan tadi, harusnya makan dulu baru ceramah. Orang lapar suruh ceramah begini udah acak-acakan, antepin aja udah. Kalau direkam ini kan tuh, direkam dong, masukin video udah viral lagi gua, biarin, antepin, liatin aja. Ya Allah, jangan begitu. Kita pengen duduk bareng, bener bang? Ulama dan umaro kumpul bareng, diskusi, bertanya kepada yang ulama dong. Ini nggak bener, diajarkan. Nih yang hak, nih yang batil, nih yang bener, yang kagak bener, diajarin semua. Insya Allah kalau pemimpin yang tahu ilmu agama nggak begitu, bener bu? Tenang, janji-janji doang, tenang aja, nggak impor, pret. Enak buat kita. Makanya 2024 besok harus ada perubahan. Ganti udah semua, gantian. Enak buat kita, ya po. Orang baik, orang cerdas, ngomongnya enak, pinter, dikatain, dibully, dihina, dinyinyirin, dikatain pembohong, kan PA itu. Orang kunjungan ke sono kemari, ke sono kemari, dijegal, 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 ya pret. Wah, orangnya ganteng, keren, cerdas, enak banget senyumnya, ngomongnya santun, kok. La ilaha illallah, akhlaknya, adabnya luar biasa, kok. Kemana-mana senyum, udah bahasa Inggrisnya keren banget, di luar kayak luar negeri, internasional, wow, kalah udah yang lain. Makanya saya mah pilih dia aja besok. Nggak kita perlu sebut namanya, udah pada tahu semua ya bang ya. Iya, agar negara Indonesia sejahtera tuh, agar negara Indonesia sejahtera, agar negara Indonesia sejahtera. Coba empo singkat, agar negara Indonesia sejahtera, agar negara Indonesia sejahtera, singkat dah. Iya begitu dah. Nggak pakai diomongin udah ya, Anies Baswedan ya, keceplosan dah. Biarin lah, kita kagak jelekin yang lain, kita mengangkat dia ya. Emang dia jelek-jelekin mulu, najong tuh buzzer-buzzer sial diangkalan najong. Enak buat kita nih, tulis bang, catat nih ya, video upload aja udah sekaligus ya, bagian dah. Sekaligus perang-perang kali gua kesel gua tahu. Ya, iya, kita nggak pernah jelek-jelekin yang lain, bener. Kita bagus-bagusin pilihan kita, dia yang marah, dia nyinyir kepanasan, kek, dia mati lama-lama dah. Ya, elah, gara-gara rarutan sih lancar ngomong nih. Bu, nih sholat ngajarin kita disiplin, disiplin waktu dalam hal segala hal kita disiplin. Sekarang disiplin kita kan banyak yang ditongkrongin masih. Coba lihat anak muda. Ada pun ada cerita kok, anak muda naik motor tengah malam nyodok terus lampu merah. Di depan diberhentiin sama polisi. Prit, berhenti. Siapa? Siap, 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 siap. STNK? Ada pak, ada. SIM? Punya pak, punya. Tahu lampu merah? Ya tahu pak. Kenapa jalan terus? Saya kagak tahu udah bapak. Enteng banget nyautnya. Saya kagak tahu ada bapak. Berarti kan disiplin masih ditongkrongin. Kita pengen ada nggak ada polisi, kalau udah aturan ikutin, bener, Bu? Disiplin makan minum, disiplin tuh ada disiplin puasa, makan minum, sholat disiplin waktu. Yang kedua, sholat ngajarin kita apa? Sholat mengajarkan kita jangan sombong. Mana buktinya? Ayo kita lihat dalam sholat. Ibu, Bu, Bu, anggota tubuh kita yang paling terhormat kepala. Bercanda sama temen dikeplak, marah. Lu jangan melayan dong, bercanda yang bener, jangan pala mainnya. Bener, Bu? Ini pala anggota tubuh paling terhormat. Orang kalau nggak ada kepalanya bukan orang. Makanya kita kalau bikin KTP yang dipoto kepala. Ada orang Burangkeng KTP-nya gak berdengkul. Ini kepala kita anggota tubuh paling terhormat, paling mulia. Tapi ketika sujud dalam sholat, lihat ibu, kepala kita sama rendahnya dengan kaki. Kepala kita sama rendahnya dengan kaki, bahkan kepala kita lebih rendah dari pantat kita. Lihat dalam sholat, tinggian pantat sama kepala. Ternyata kita diajarkan dalam sholat jangan sombong, nggak ada apa-apanya di hadapan Allah. Lahir ke dunia apa yang kita bawa? Nggak ada po, sehelai benang pun nggak ada yang kita bawa. Maka disinggung dalam lagu Ayah Haji Rhoma Irama tuh, bukankah engkau dilahirkan telanjang tanpa sehelai benang? Bener kan? Kemudian berkat rahmatnya Tuhan kau bisa jadi orang. Tak malukah, tak sadarkah kau kira dirimu siapa? Tererereret. Ada kan po lagunya? Hei, jangan mentang-mentang kuasa menyuruh orang, tolak pinggang setinggi dada. Tererereret. Hei, tidakkah kau perhatikan dari apakah dulu dirimu dijadikan? Tererereret. Hei, dari tetes air hina kau diciptakan, lalu engkau disempurnakan. Itu kesombongan. Menyautin lah somaya tapi minanya mana sini? Itu kesombongan, itu keangkuhan. Tak pantas kau sandang sebagai seorang insan yang tiada daya tanpa kehendak Tuhan. Itu judulnya pok, lagunya Setetes Air Hina. Apa yang kita harapin? Nggak ada. Wala tamshi fil ardi maroha, jangan kau berjalan di muka bumi ini dalam keadaan sombong. Apa yang mau kita sombongin? Jangan mentang-mentang kaya, duit banyak dipanggil kagak nengok. Mentang-mentang duit banyak, kaya, jalan kagak nginjek tanah, kuntilanak kali. Apa yang kita mesti sombongin di hadapan Allah? Jabatan, harta, pangkat, nggak ada yang kita bikin sombong. Jangankan ibu, jabatan harta itu cuma titipan. Nih ruh kita, nih ruh kita, napas kita cuma titipan doang. Ini napas, napas hak prerogatifnya Allah. Napas kita titipan nih, napas kita, ruh kita nih nggak ada surat-suratnya, bodong. Bener? Kalau Allah mau ambil kapan? Bisa. Napas kita keluar, hah? Nggak masuk lagi, habis udah. Segitu doang. Ruh kita aja itu milik Allah. Jangan kita pernah sombong. Nggak boleh sombong. Sholat ngajarin jangan sombong. Sholat. Apalagi dapat pelajaran dari sholat. Selesai sholat, salam ke kanan, salam ke kiri. Ini pelajaran buat kita. Apa? Dalam hidup bermasyarakat kudu tengok kanan, tengok kiri, kudu banyak bergaul. Bener, Bo? Lihat saudara kita yang banyak butuh uluran tangan kita, yang kaya sayang sama yang miskin. Orang disebut kaya kan adanya miskin. Bener? Nggak mungkin disebut kaya kalau nggak ada yang miskin. Disebut pejabat ada rakyat, disebut atasan ada bawahan. Nggak mungkin disebut bawahan, disebut atasan kalau nggak ada bawahan. Coba-coba empok pakai baju atasan doang, nggak ada bawahannya. Itu aja deh kita lihat bagaimana rasanya, kan adem. Kudu peduli, yang kaya peduli sama yang miskin. Bener, Bo? Jangan mentang-mentang kaya mau hidup sendiri, kaya sendiri, yang nggak pinter sendiri, apa ntar mati berangkat sendiri? Siapa dan betapapun kita pasti perlu orang lain. Saya ngomong begini, ada ibu bapak yang dengerin. Ibu bapak ngadep ke panggung, kenapa? Ada yang didengerin. Kita ini saling perlu. Bukan berarti penceramah lebih hebat dari jamaah, salah besar itu. Walaupun saya ceramah 3 jam di sini, sampai subuh saya ceramah, cuman yang dengerin kagak ada. Paling kata marbot, itu Ustadz udah lama begitu, kan PA. Hidup enak adanya orang lain, kok, bener? Jangan kita ngerasa hebat sendiri, pinter sendiri, kaya sendiri. Lagunya, ayo mah lagunya apa aja ngepas. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda, bener kan? Ada yang miskin, ada yang sedang, dan juga ada orang kaya, agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar, berjalan, ya kan yuk? Bentar kok ngaji omak lagunya. Ini sekarang terjadi yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Gunung udah tinggi diuruk, sumur udah dalam digali, benar? Ketimpangan terjadi, ketidakadilan terjadi di negeri kita. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Padahal bangsa kita, negara kita, negara besar, kaya. Indonesia negara besar dan kaya, kaya dan besar, besar dan kaya. Negara besar, 17.000 pulau kok. Itu belum termasuk Pulau Gadung sama Pulau Geban. Dua lagi nambah, banyakan lagi. Negara kaya, laut kita aja paling kaya. Sedunia laut kita paling kaya, Bang. Ikan kita paling banyak. Laut ikan kita tuh, ikan kita lautnya banyak banget tuh ikannya di laut. Wow, Cina, Jepang, Taiwan langganan nyolongin ikan di laut Indonesia. Tuh kok tuh, dia nyolong pakai kapal pabrik. Turun ke laut tuh kapal, disedot ikan, masuk ke dalam, keluar udah di kaleng. Langsung jadi sarden. Hebat banget pakai kapal pabrik. Lah kita gini hari masih neger aja. Kalah kita sama Jepang. Wow, ikan kita banyak banget kok. Saya punya teman dari Madura, anak Madura nyolong ikan di laut Malaysia, ditangkap sama polisi Malaysia. Sampean nyolong ikan Malaysia? Enggak pak, saya ngambil ikan Sumenep yang lari kemari. Begitu. Saking kayanya, banyaknya ikan kita. Hebat, minyak ada, bu Allah, timah ada, bu negara kaya. Kenapa rakyatnya miskin? Saya yakin ini salah urus. Lah negara kaya, rakyat miskin, kan undang-undang mengatakan begitu. Seluruh kekayaan negeri Indonesia nih, negara kita dikelola oleh negara. Buat apa? Buat sepenuhnya kesejahteraan rakyat. Bener kan? Iya, kita pengen agak muluk-muluk po, masyarakat merakyat, asal anak kita sekolah gratis, kesehatan gratis, lapangan kerja ada, sembako murah, segitu doang tuntutan kita. Nggak banyak-banyak. Tuh. Ini orang kaya makan raskin, udah gak pantes. Orang kaya mah bedanya berasnya beda dong, raskai. Nah, kita beras raskin dimakan orang kaya kan itu pada ditimbun dijual-jualin aja buat amit-amit kak. Dikritik begini marah nih, marah nih, marah nih, marah nih, marah nih, ya, PA pakai marah. Koreksi diri kita, bener. Bukan berarti saya ngomong udah bener banget, kagak. Kita bareng-bareng, ayo duduk bareng kita memikirkan ke depannya, bener bang? Ini kita penting, jangan mau kita keluar dikalah-kalahin mulu, enak banget kita. Syeh deh. Iya dong, kenapa? Karena simbol kebersamaan kita masjid. Kita pengen demokrasi kita tumbuh lewat masjid. Nih di masjid nih, Al Istiqomah. Siapapun masuk masjid, copot sendal, buka sepatu. Aturan. RT masuk masjid, buka sepatu teh. Jangan mentang-mentang RT. RW masuk masjid, copot sepatu. W. Lah, kadus masuk masjid, buka sepatu. Dus. Lurah masuk masjid, buka sepatu. Camat masuk masjid, lah buka sepatu. Gubernur masuk masjid, buka sepatu. Presiden masuk masjid, copot sepatu. Pintar anak-anak. Ini simbol kebersamaan umat, demokrasinya umat masjid. Kalau udah masuk ke masjid semua, jangan pada usil. Orang datang dari mana kek? Lu datang dari mana, Bang? Gua dari kidul, ngadep ngulon. Nah, dia dari mana? Dia dari wetan tuh, ngadep ngulon suruh. Lu dari mana? Gua dari kulon, ngadep ngulon juga lu. Semuanya sama di hadapan Allah. Kalau sudah masuk masjid, jangan bicara soal warna kulit, jangan bicara soal suku. Dari suku apapun dia dilahirkan, kalau dia muslim, saudara kita. Memang kulit begini kita mesen. Jangan ribut dong masalah kulit. Potongan muka kita begini, kita kagak mesen. Jangan ngatain orang dong. Ini kadang usil banget mulut. Itu orang hidungnya lucu ya. Hidung orang juga bacain. Orang kagak mesen. Kita pengen satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indo. Lewat masjid menyembah Allah Tuhan yang sama, menghadap arah kiblat yang sama, sholat bacaannya sama, gerakannya sama, pun dalam sholat pakai bahasa yang sama. Ini makna Bhinneka Tunggal Ika. Beda-beda beda tapi satu tujuan. Islam udah ngajarin Pancasila lebih dulu. Kacau sembahyang kalau pakai bahasa masing-masing, kok rame, bingung malaikat. Yang dari Sunda takbir, Gusti Allah nu ageng, malaikat nyaut, nanaonan si lain euy. Saudara kita dari Padang kencengan lagi, Allah nan gadang, malaikat nyaut, rancak bana, rame. Makanya kita diajarin demokrasi lewat masjid. Kalau sudah masuk ke masjid semua sholat jamaah dong, terapin. Bener, Bu? Dalam sholat jamaah, Bang, ada imam ada makmum, itu syarat. Makmum siapa aja boleh lah, tibang makmum. Ustaz, dia kan tukang mabok itu, boleh jadi makmum? Lah boleh, tibang makmum. Emang mabok kapan dia? Itu kalau naik mobil muntah. Biarin, biarin. Ustaz, dia kan bacanya kagak fasih, boleh jadi makmum? Lah boleh, tibang makmum. Ketinggalan satu rokaat aja boleh jadi makmum. Kenapa? Nggak sembarangan jadi imam. Imam mau memimpin orang banyak. Dalam ilmu fikih nggak ada bab pemilihan makmum, nggak ada. Yang ada bab pemilihan imam. Imam mau memimpin orang banyak, kalau imamnya bego, makmumnya geblek, kacau sembahyang kok. Makanya imam ada syaratnya. Terjemahin dalam bermasyarakat, ada pemimpin, ada rakyat. Rakyat siapa aja boleh, lah tibang rakyat. Baru lahir, bro, rakyat udah mana nanggung utang negara udah. Bener, Bang? Lah iya, nggak sembarangan jadi pemimpin. Udah pilkades, pilkada, pilpres, begitu musinya. Imam juga ada syaratnya. Syarat jadi imam dalam sholat pertama fasih. Cari yang fasih bacaannya. Mohon maaf, yang cadel, yang bindeng, minggir dulu. Nggak boleh lah. Yang bindeng aja nggak boleh, mau kemana lu walung? Yang jelas ngomong walung. Gue denger bapak lu sakit, udah meninggal, meninggal, innalillahi, udah meninggal, mau mendingan. Dengeran kita meninggal. Udah begitu belagu banget lagi, gua bindeng pakai ketua panitia pembangunan, panitia 17 Agustus sambutan yang terhormat, Bapak Nete, Bapak Ewe, dua, nggak jelas orang Bapak RT, Bapak RW, ini salah ngomong dia. Hehehe. Bu, yang fase pilih. Cari pemimpin juga yang fase, ngomongnya enak, nggak janji-janji doang, bener? Selalu mengayomi, bener, Bu? Orang demo ditemuin, duduk bareng ngobrol, masalahnya apa, diajak ngomong, diskusi, begitu. Mesti yang fase. Yang kedua, kalau sama-sama fase, syarat fikih apa? Yang alim, yang lebih alim ilmu agamanya, dia yang jadi imam. Fasenya sama, alimnya sama nih, alimnya sama-sama alim, cari pilih yang alim kok, yang alim, yang tahu maunya makmum, begitu cari. Makmum pengennya kan lagu muluk-muluk. Apa sih makmum pengennya? Lu kalau sembahyang imam jangan panjang-panjang bacaannya, begitu doang. Pengennya makmum, Mak. Ini mentang-mentang jadi imam, gua lah sholat jamaah, gua bisa baca Fatihah, baca surahnya Tabarok, Waqiah, malah sembahyang maghrib. Makmum di belakang ikut mengikut, ya hatinya ngomong, gua ilah besok gua kapok sembahyang melu. Yang lama-lama, idza amma ahadukumun nas fal yukhaffif. Kalau kalian jadi imam dalam sholat, ringankan bacaannya, jangan lama-lama. Yang tahu maunya makmum tuh imam. Nggak boleh lama-lama, udah cukup 2 periode, yang bertambah-tambahin lagi. Bener? Nggak boleh menyalahi konstitusi. Nggak boleh, 2 periode aja cukup, udah. Ini kepala desa diundang mau aja kumpul demo. Kagak taunya supaya apa 9 tahun. Iya, akalin dipolitikin kagak tahu dia. Supaya apa diperpanjang lagi ntar masa jabatan presiden harus 3 tahun, 4 tahun ditambahin lagi sama dia. Begitu caranya. Ini kepala desa harus cerdas. Jangan mau diundang untuk demo. Ketahuan demonya kemarin nggak ada kawat berduri, kagak ada yang jagain, kagak ada yang semprotan gas air mata. Itu kan berarti udah ilaha illallah. Kalau demo yang ditakutin pemerintah ada kawat duri, kayak kemarin tuh demo Al-Quran ya enggak, yang dibakar. Itu ketahuan ada kawat duri, ada semprotan gas air mata, dijagain ketat sama polisi. Itu namanya baru demo. Ditakutan. Lah kalau demo kagak ada apa-apanya, mereka kepala desa demo di DPR. Lah, yang jagain kagak ada. Ya enggak, gas air mata kagak ada, kagak ada busi-busi geluang-geluangan gituan tuh, kawat-kawat ya kok. Najong dah. Jangan mau. Iya, ini politik biar paham. Bener, Bu? Nggak ada konstitusi ngajarin 3 periode, 4 periode, nggak ada. Presiden 2 periode cukup, udah aturannya. Kalau menyalahi konstitusi berarti dia yang anti Pancasila, anti Undang-Undang Dasar 45. Begitu mestinya. Enak dah gua. Ya hari ini mau marah-marah gua. Salah ngundang. Orang PA mah bebas ngomong apa aja. Masya Allah, luar biasa. Ustaz sama-sama alim, sama-sama fasih. Bagaimana caranya? Kalau sama-sama alim, sama-sama fasih, syarat fikih yang ketiga, yang jadi imam apa? Yang lebih tua umurnya. Dia yang tuaan umurnya. Waduh, Pak Ustaz bingung saya. Lahirnya bareng nih dia. Ini saya lihat KTP-nya lahirnya bareng. Kemarin habis ulang tahun bareng. Mau sama? Wah, sama juga umurnya. Ribet juga milihnya nih, sama-sama alim, fasih. Ya udah, syarat yang keempat apa dalam ilmu fikih? Yang lebih dulu tinggal di kampung itu siapa? Dia yang berhak jadi imam. Aduh, Pak Ustaz emang tinggal bareng, dia masih kecil ini, dia CS kental. Habis syarat fikih, po, habis udah 4. Saya tambahin nih kelima, ini syarat dari saya doang ini mak, yang bininya lebih dari 1 yang berhak jadi imam. Ini saya dari saya doang ini mak, dari saya doang ini tambahan. Kenapa saya milih begitu? Karena dia ada sabaran dikit, po, pulang ke sana dikunciin pintu, pulang ke sana dikunciin pintu, akhirnya tidur di masih di kolong beduk dia tidur. Ini masya Allah luar biasa, Bu. Sholat ngajarin kita kebersamaan, kekompakan. Ayo kita bela, boleh kita beda, beda pilihan boleh, silakan beda boleh, tapi marahan jangan. Bener? Jaga kebersamaan, kekompakan, kerukunan kita biar akur kayak 5 jari nih, akur semua, beda tapi akur. Jempol, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking, beda semua tapi kompak bersatu, mukul bisa, nampar bisa dia mah. Coba-coba makan pakai jempol doang, po, udah 3 hari belum kelar begini. Nampar nih pakai telunjuk agak sakit. Lima-limanya kompak bersatu, simbol dalam bermasyarakat. Jempol simbolnya pejabat, RT, RW, lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, menteri, presiden. Jempol kerjaan kalau sudah dijempolin pemerintah cakep, diginiin nyungsep. Yang ini telunjuk, siapa telunjuk? Simbol orang kaya. Kenapa telunjuk? Karena orang kaya kalau udah kena nunjuk rapi semua. Bang, masjid bangun di sana bang, itu kalau orang kaya yang nunjuk rapi masjid kok. Coba kita yang miskin nunjuk-nunjuk sembarangan, ya ditekuk orang kagak model lu nunjuk-nunjuk. Orang kaya mah lagi duduk bareng, orang kaya kentut pret, temennya sebelah ngomong, waduh bapak sehat. Sehat bapak, orang kaya. Ada coba yang miskin kentut sembarangan, habis kita dibully, setan lu, bau bangke bener lu, gak punya adab buat lu kentut sembarangan, pindah sono pinggir kali, diusir. Orang kaya simbolnya telunjuk. Yang ini jari tengah, siapa dia? Simbol TNI Polri. TNI Polri simbolnya jari tengah. Kenapa di tengah? Netral, kesono enggak kemari enggak. Makanya jari yang paling tinggi jari tengah, netral dia. Tuh, netral. Kesono kagak kemari kagak, netral ya. Netral. Oke, netral ya. Jangan belain yang ono mulu, netral, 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 netral. Netral. Oke, awas 2024 lu kagak netral ya. Netral. Yang ini jari manis. Siapa dia? Simbol anak muda. Jari manis, kenapa? Masa muda, masa yang paling manis. Biar buntung tetap namanya jari manis. Yang ini kelingking, Bu. Siapa dia? Simbol kaum perempuan, dharma wanita, the power of mak-mak. Kelingking. Kecil tapi antem. Jangan macam-macam bang sama kelingking nih. Ini kemana aja masuk dia? Ke hidung masuk, ke kuping masuk. Fleksibel dia mak. Laki biar gede kayak apapun ditelan sama dia. Macam-macam sama kelingking. Nah di kampung saya ngecek ayam nelor apa kagak, sodok apa kelingking. Nggak mungkin pakai jempol, boros. Sian bola ayam ledes. Masing-masing fungsinya. Lima-limanya kompak bersatu, insya Allah kita bisa kompak bersatu, turun rahmat buat kita. Alhamdulillah. Yuk sama-sama lewat Isra Mi'raj. Isra artinya berjalan, jalan tentunya maju, Mi'raj artinya naik, naik sudah pasti ke atas. Selesai Isra dan Mi'raj, ibadah kita lebih maju dan meningkat lagi. Amin ya robbal alamin. Bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, persiapkan diri untuk menyambut kedatangan bulan Ramadan dengan cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, perbanyak ibadah. Rasulullah ketika masuk bulan Rajab, beliau selalu angkat kedua tangan beliau dan selalu berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berikan keberkahan kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban dan sampaikan kami berjumpa dengan bulan Ramadan. Amin ya robbal alamin. Yuk kita baca Fatihah ya, Po. Udah lapar banget ini, Bang, saya belum makan ya. Kalau ada siapin ya, kalau ada ya, kalau kagak bagaimana kayak usahain juga dah. Ini aja barangkali kita baca Fatihah minta kepada Allah ya, mudah-mudahan apa yang kita niatkan semua yang baik diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita semua dipanjangkan umur dalam taat ibadah, Allah kasih rezeki yang banyak yang halal barokah, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah, Allah jauhkan dari malapetaka, dan Allah selamatkan kita di dunia dan selamat pula di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ini ya, lupa saya sebelum Fatihah, Bu, saya kemarin nggak sendiri tapi bawa rombongan ya, bawa produk nih, bukan produknya namanya madu Bang Tile. Ini madu murni asli, enggak ada campuran sama sekali, buat kesehatan, suplemen imunitas, antibiotik dan recovery. Luar biasa ini madu murni. Ayah Haji Rhoma Irama udah langganan nih minum ini ya, beliau udah pesen tiap bulan 37 liter, teman-teman artis yang lain juga. Nih saya kemari bawa produk kok, bukan jualan ini mak, tapi ngajak ibu bapak supaya beli. Jadi ya ada di setannya di sono, mau lihat di depan ada. Ini saya jualan bukan buat saya, bukan, tapi saya ada hajat guru kiai, mohon izin saya iklan sedikit bahwa di depan rumah tuh ada lahan 3000 meter, saya lagi bebasin, Bu, buat pondok pesantren. Makanya ibu kalau beli ini itu rezekinya buat ke sono, lagi saya cicil ya, Po, doain biar lunas ya, karena emang begitu agak sedikit mahal, tapi pelan-pelan dah. Ini kemarin mau jualan, ntar duit yang mau beli ini tadi kita buat ke sono ya, Po. Ya dah ya, kalau ada ya siapin duitnya, yang nggak punya duit minjem sama temennya ya. Kalau emang minjem malu ya cincin, gelang, cincin boleh sana taruh di depan ya, di depan ada standnya, Po, silakan boleh beli, ada ukuran yang segini, sedang, ada yang kecil dah, silakan beli di sana ya dah. Mudah-mudahan semua kita pada sehat dan berkah. Minum madu Bang Tile, merek ada foto saya, keren banget tuh fotonya ya, keren keren peng maksudnya dah. Doain ya biar sehat, panjang umur, berkah semua kita yang hadir malam ini. Allah kasih rezeki yang banyak yang halal barokah, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah, Allah jauhkan dari malapetaka, selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ibu bapak hadirin hadirat jamaah, jangan pulang dulu sebelum ditutup dengan doa. Ada guru kita yang baca doa nanti. Dari saya mohon maaf, banyak kekurangan, banyak kesalahan. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.